Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Гурт техникаез шаерысь возёсъёс трослы дунтэмгес басьтыны быгатозы. Та пумысен кулэ ужкагазъёс улэ киньыртэмъёссэс пуктӥзы элькунлэн тӧроез но Брянскысь заводлэн кивалтӥсьёсыз. Кин дышетскоз Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиысь нырысетӥ классын? Туннэ Россиысь мукет школаосын сямен ик татын покчи классэ список кылдытон кутскиз, тросэз отчы ӧз сюре. Удмурт Шаляпин, шуо тодмо удмурт кырӟасез Григорий Титовез. Артистлэн вордскемез дырысен 110 ар тырмонлы сӥзьыса, филармониын быдэс ӝыт академической кырӟанъёс чузъяськизы. Дуно техникаез шаерысь гурт возёсъёс трослы дунтэмгес басьтыны быгатозы. Та пумысен кулэ ужкагазъёс улэ киньыртэмъёссэс пуктӥзы элькунлэн тӧроез но Брянскысь заводлэн кивалтӥсьёсыз. Удмуртия Брянскысь заводэн 2004-тӥ арысен ужа. Со дырысен гурт возёсъёсы отысь 400-лэсь ятыр техника вуиз ни. Нош выль кутэм ужкагаз луонлык сётоз 10 процентлы дунтэмгес комбайнъёс басьтыны. Туннэ нуналлы, вераны луэ, комбайнъёсын парк 60-70 процентлы вужмемын. Соин кутэм огкыл дыраз. Али 50 комбайнъёслы заявка вуэмын. Менять надо. Мы же сегодня говорим, давайте те земли, которые брошены, мы сейчас будем обрабатывать. Техника ещё нужна дополнительно. Кормовую базу под миллион тонн молока увеличивать надо, увеличивать надо. Техника опять нужна. Вот сейчас, подписав это соглашение, мы ещё раз доказали, что мы партнёры, мы с уважением друг к другу относимся, и надо поддерживать эти соглашения. Ватсалом на, туннэ гожтэм соглашение улсын Брянскысь завод юрттоз Асанысь но Глазкарысь техникумъёслы но. Классъёсты дышетон материалэн узырмытон сяна, вераськон мынэ техника сярысь но. Брянсельмаш заводлэн валтӥсь директорез Валерий Сулеев пусйиз, техникумъёсы вуоз техника но. Озьы пиналъёс тодон-валан люкалозы туала трактор-комбайнъёсын. Удмуртие быдэс кунысь дышетӥсьёс вуизы. Дорамы «Педагоги России» форум ортче. Чакламъёсъя, кык нунал ӵоже ужрадэ 2000-лэсь ятыр дышетӥсьёс но визьнодасьёс пыриськозы. Форумлэн пуштросэз — дышетон стандартъёс, солэсь куронъёссэ лыдэ басьтыса пӧртэм ӧръёсын быгатӥсь пиналъёсты будэтон. Форуме Россилэн 20-лэсь ятыр улосъёсысьтыз ӧнерчиос вуэмын. Бадӟым люкетэз соос пӧлысь огъя Россия яке калык куспо конкурсъёсын вормисьёс. Соин ик форумын тодматскыны луэ урокъёсты, огъя ужез выль сямен радъян амалъёсын. Нош ужрадэ вуэм котькудӥз дышетӥсь мукет педагоглэсь азинлыко опытсэ адӟыса ас школаяз уроказ кутыны быгатэ. Со сяна лекциос, соосты ньыль залъёсын кылзыны луиз. Туннэ нимысьтыз саклык нылпи садъёсысь визьнодасьёслы сӥземын вал ке, ӵуказе школаысь педагогъёс ужан амалъёссэс шараялозы. Туннэ Россиын нырысетӥ классэ гожтӥськон кутскиз. Куриськонъёсты кылем арын сямен ик электрон амалэн яке школае лыктыса сётыны луэ. Школаосы пиналъёсты куто улон интызыя. Но куд-ог дышетсконниослы нылпиослэсь прописказэс чаклатэк но кутыны луонлык сётэмын. Соос пӧлын Ижкарысь Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназия но. Гимназиын туэ кык гинэ класс люкалоз, солы луыса тросэз мылкыд карисьёс отчы шедьыны ӧз быгатэ. Азьланьтоз Юргис Алексеев. Куриськонъёсты 10 часын кутыны кутскизы, нош приёмной комиссия дорын вазь ӵукнаысен ик ини трос калык люкаськиз. Кызьы тодмо луиз, анай-атайёс вордӥськонысен ини гимназия дорын уен-нуналэн черодын сылӥзы. Гимназиез туж ушъяло ми палан татын, школаос палан, кудӥз матын. Милемлы та матын на та школа. И удмурт кылын гуртын вераськиськом, пиналмы но удмурт кылэз вала. Милям со огназ мед со луоз носитель удмуртского языка. Может, в дальнейшем кулэ но уз луы, но со мед тодоз аслэсьтыз выжыоссэ. Куриськонъёсты электрон амалэн кутон сӧзнэт но 10 часын ик ужаны кутскиз, но вазиськонъёс вазенгес ик вуыны кутскизы ни. Янгыше усизы, малы ке шуоно, 10 часысен гинэ кутске приём заявлений. Кин тани одӥг секундлы, доля секундлы вазьгес лэзиз, соослы отказ гожтыны тани мон али дэмласько. Нырысетӥ минутаз тани, 10 часысен одӥг минут куспын ваньзы вуозы. Мукетъёсызлы опять отказ гожтоно. Малы таӵе вожвылъяськон кылдӥз? Гимназилэн нылпи садъёсысьтыз туэ 47 пиналъёс пото. Отысь 36-ез тодон-валан басьтонзэс татын ик азьланьтыны малпазы. Озьы палэнысь мылкыд карисьёслы 14 инты гинэ кылиз. Валамон ини, вань мылкыд карисьёс отчы шедьыны ӧз быгатэ. Соин ик анай-атайёс ужпумез сэрттон-пертчонъя мукет амалъёс утчаны ӵектӥзы. Удмурт калыкез ӝутны понна кулэ вал одӥг класс ещё дополнительно усьтыны. Мед луоз гимназиын удмуртъёслэсь одӥг дополнительный класс. Мылкыд карисьёс трос, и арысь аре со только тросгес луо. Но гимназия анай-атайёслэсь та куронзэс быдэстыны уг быгаты. Кык фактор. Нырысь ик инты ӧвӧл, кыкетӥез, госзадание коньдон висъямын ини, и асьме ресурсмес кыскыса, поттыса, та классэз, куинетӥ классэз ми дышетыны кулэ соосты. Асьтэос тодӥськоды, со коньдон, уждун коньдон но, ведь кабинет но, оборудовать но сое карыны кулэ. Вот соин ик, конечно, мон, ну, шумпотыса усьтысал куинетӥ классэз, но луонлык ӧвӧл. Электрон амалэн вуэм вазиськонъёсты эскерон, нош соос сюосын вуизы, азьланьтӥськоз на. Кинлы Кузебай Герд нимо гимназиын тодон-валан люканы, нош кинлы мукет дышетсконниосты утчаны, тодмо луоз матысь нуналъёсы. Юргис Алексеев, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нырысетӥ классэ мынон вылысь черодъёсын курадӟо Воткаын улӥсьёс но. Лицей вӧзысь кӧня ке коркаос артэ сылӥсь дышетсконние уг сюро, соосты мукет палэнысь школаосы ысто. Лицее дышетскыны сюрон вылысь кык черод кылдытэмын. Нырысь ик куто улон интызыя вазиськонъёсты, бӧрысь ни вань мылкыд карисьёслэсь. Нош лицей борды юнматэм корка одӥг гинэ. Артэ ик сылӥсь мукет юртъёсысь анай-атайёс ӝожомемын. Котькуд аре малы ке но вошъяло школаосмес, одӥг аре 10-тӥ школае каро, мукетаз 22-тӥ школае, туэ каризы 12-тӥ школае. Анай-атайёс сюлмасько, уг валало, кызьы пумитано нылпиосыз, кыӵе школае мыноно. Одӥгез пиналзы дышетске одӥг школаын, мукетсэ пиналзэс лэзё мукет школаез. Лицейлэн кивалтӥсьёсыз но шугъяськонъёсты уг адӟо. Котькуд мылкыд карисьлэн вань луонлыкез та дышетсконние пырыны, шуо. Со понна нимысьтыз эскеронъёс но ортчытӥсько. Мы проводим мониторинг, мы осуществляем обход домов, и я думаю, что процентов 30 только будет заполненных мест с этого дома. Конечно, точную цифру назвать не могу, так что шансы поступить в лицей для желающих с других территорий обязательно будут. Анай-атайёс нош уг буйгало, нылпиослэсь эрикрадзэ султъяло, шуо. Укно улӥсь дышетсконние вамышъян интые нылпи мер транспортэн ог 40 минут мыноно луэ. Валтӥсь куронзы — лицей борды тросгес юртъёсты юнматыны. Кар администрациын нош пусъё: сыӵе луонлык вань. Дышетонъя управленилэн приказэзъя нылпиослэсь лыдзэс чакласа, дышетсконниос арлы быдэ юнматоно юртъёсты эскерыны кулэ. Но туннэ нокин уз вера, ватсалозы-а лицей борды куриськись юртъёсты яке уз. Александр Бекузин, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртия туберкулёзэз эмъянъя диспансерез пуктыны федерацилэсь юрттэт басьтоз. Та но мукет ужпумъёсты чаклан вылысь Удмуртие вуылӥз Россиысь тазалыкез утёнъя министрлэн воштӥсез Татьяна Яковлева. Со пумиськиз элькунлэн тӧроеныз Александр Соловьёвен. Вераны кулэ, элькунамы тазалыкез утён удыслэн туннэ югдуреныз Татьяна Яковлева нырысь валысь тодматскиз Ижкарысь одӥгаз поликлиникаын. Отын со висисьёсын вераськиз. Туннэ удыс азьын валтӥсь ужпум эмъян бордын гинэ ӧвӧл, висёнъёсты алонын но. Сое кутсконо школа бордысен, пусйиз министрлэн воштӥсез. Татьяна Яковлева вераз, Удмуртия выль ӵектосэ шедьыны быгатоз, со школьная медицина. Нош тубдиспансер пуктыны элькунмылы кулэ луоз 800 миллион манет. Россиысь тазалыкез утёнъя министрлэн воштӥсез Удмуртиысь эм удыслэсь ужамзэ чурыт ньыльлы дунъяз. Туннэ нуналысен Россиын пенсиослэн быдӟалазы 5,4 процентлы будэ. Озьы Удмуртиын пенсилэн шоро-куспо быдӟалаез 13,5 сюрс манет пала луоз. Но индексация чакламын ужасьтэм пенсионеръёслы гинэ. Соос шаерамы 310 сюрс пала лыдъясько. Ог 100 сюрсэз пенси потэмъёс ужзэс али азьланьто. Ужась пенсионеръёс, кызьы кылем арын вал, соослэн индексация ӧй вал пенсизы февральысен, туэ озьы ик ужась пенсионеръёслэн ӧвӧл. Ужась пенсионеръёслэн будоз пенсизы августэ ужамзы понна, в зависимости от страховых взносов. Но озьы ик шуыны кулэ, соослэн будоз не больше 3 баллов. Сыӵе ограничение вань. Баллэн дуныз туннэ нуналысен озьы ик будӥз. Табере со 78 манет 23 луэ. Пенсие потон арлыдэз ӝутон сярысь пенси фондын вераськон али уг мыны, шуиз Татьяна Кудрявцева. Воштӥськонъёс юнматэмын кун службаын ужасьёс ласянь гинэ. Та удысысь воргоронъёс пенсие 65, нылкышноос 63 аресын потозы. Но арлыд шуак ӝутэмын уз луы, сое котькуд арлы быдэн ӝыны арен ватсалозы. 7 миллионлэсь ятыр пунэмъёссы пусъемын кылем арлы Пичи Пурга ёросын улӥсьёслэн коммунальной юрттэт сётэм понна. Тырыськонъёссэс ворсатэк выль аре выжизы 340 улӥсьёс. Толэзь ӵоже коммунальной службаослы берыктыны быгатэмын 2 миллион манет. Кин ке но кытын но уг ужа ке, кин ке но уж коньдонэз ӧжытгес, уггес тырмы ке, или семьязы бадӟым ке, сыӵегес категория. Ну, или кин ке но вина юыны яратэ, или мар, коммунальные услугиос уг тыры. В основном коммунальные услуги, в основном адями уг тыры за тепло. За тепло, естественно, газ, тепло. И, ну, воду, канализация. Таиз ивортонмы водительёслы. Ижкарын автомашинаослы Милиционной урамлэсь люкетсэ ворсазы. Машинаен ортчыны уз луы Киров ульчаысен Широкий переулокозь. Татын ву гумыосты выльдыны кутскизы. Сюрес ворсамын кык толэзьлы. Удмурт Шаляпин, шуо тодмо удмурт кырӟасез Григорий Титовез. Удмуртиысь калык РСФСР-ысь сӥё-дано артистлэн вордскемез дырысен 110 ар тырмонлы сӥзьыса концерт ортчиз. Филармониын быдэс ӝыт академической кырӟанъёс чузъяськизы. Шаркан ёросын улӥсь вить сузэръёс Григорий Титовлэн выжыысьтыз тямысэтӥ поколение луо. Бертылэмзэ мон тодӥсько на ай, ну, мон, наверно, начальнойын мар гинэ дышетскисько на вал. Ну, ми гуртын улӥськом бере вал. Трос милемдысты ческытэн но баловатьтыса, этот, уло вал. И али ке но кадь тодӥсько, со шоколадной конфет ваем. Со милем праздник ӧй вал-а. И вот со сыӵе лякыт, пиналъёсты яратӥсь сямыз, со милемлы кылиз. Дано кырӟасьлэсь лякыт сямзэ тодаз вае Анна Евсеева но. Война бере Анна Яковлевна анаез удмурт театрын костюмер луыса тыршиз. Глазовын ортчись гастрольёсын мумиз зол висьыны усем. Ӵапак соку ӝожомем 15 аресъем Аня Титовен пумиськиз. «Ты чего плачешь?» — шуэм. Мон шуисько: «Маме, пӧй висе, лекарство пӧй уг шедьтӥськы. Давай вместе пойдём». Собере кутӥз монэ киытым, аптеке мынӥм, и отын сразу: «Мон Григорий Иванович Титов. Вае мыным сыӵе лекарствоосты, кудӥз сразу бурмытоз талэсь мамазэ». Григорий Титовлы сӥзьыса академик концерт таиз куинетӥез. Туэ проект узырмиз операез кырӟась егитъёсын. Со Григорий Титовлы сӥзем нырысетӥяз фестиваль-конкурсын вормисьёс. Азьланяз фестиваль Россия инлыко бӧрысь оло калык куспо но луоз, оске Валерий Митрофанов. Григорий Иванович Титовлэн нимыз сыӵе, что вот быдэс финно-угор дунне понна со единственный сыӵе, одӥг сыӵе. Сыӵе кырӟасен тани, сыӵе узыр, сыӵе бадӟым чебер куараен, кудзэ сётӥз Инмар Григорий Ивановичлы, ӧвӧл поръёслэн но ӧвӧл, мордвалэн но ӧвӧл, комиослэн но ӧвӧл. Соин ик вот и солэсь данзэ ӝутоно, утёно котьку. Та проектъёслы луыса туннэ шараясько Григорий Титовлэсь ужзэ азьланьтӥсьёс. Туннэ удмурт Шаляпинлэн пытьытӥз мыно ини Владимир Лебедев, Алексей Хитрин. Елена Плотникова, Светлана Вахрушева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын пельняньлэн дунневыл нуналэзлы сӥзем куинетӥ фестивальлы кутскон сётӥзы. Туннэ азьвыл фестивальёсын сямен ик пельнянь кутонъя мастер-классъёс ортчизы. Отчы пыриськыны луоз на мукет нуналъёсы но. Соос пӧртэм интыосын радъяськозы. Нош фестивальлэн финалаз возьмало 11-тӥ тулыспалэ Ижкарысь шор площаде. Отын одӥг интыын тужгес трос пельнянь сиёнъя рекорд пуктэмын луоз. Мунчо сигын музей. Отчы вуылӥз Анастасия Тутаева. Тодматскиз кузёеныз, Кез ёросысь Югуртысь Василий Главатскихен. Воргорон 2000-тӥ арын вуж мунчозэ музейлы пӧрмытӥз. Али отын 400 котыр пӧртэм пумо тунсыко экспонатъёсыз. Кез ёрос, Югурт. Школа автобусын ужасьлэн Василий Главатскихлэн вуж мунчоез чылкак вашкала удмурт корка кадь лэсьтэмын. Нош таиз мунчо азьын экспозициын кылем даурысь шудонъёс. Пиезлэн нырысетӥ автомобилез, мунёос, небыт шудонъёс, хоккей, футбол. Тол Бабай выставкаезлэн шор сюлэмыз. Куке мыным тае кузьмазы, мон тае ӝутыны но уг вормиськы вал. Трос татчы тыремын ӵуж коньдонъёс до 1991 года воштӥськизы коньдонъёс, татчы тыриллямзы. Каменный заделие вань ук, монастырь, отын, женский, Балезинский районын. Вот отын ми ужам, церковь пуктӥм. Вот отысь ик сое сётӥзы мыным. Музейлэн нимыз туж аспӧртэм. Мунчо сигысь музей шуыса, тае Василий Аполлосович нимаз. Но татын шудонъёс гинэ ке, вылӥын люкамын ини мукет арбериос. Соос пӧлын удмуртъёслэн вашкала котыр тӥрлыкъёссы, но со пӧлын эшшо вань на туж тунсыко геройёс. Кылсярысь, тани та корка кузё. Музее лыктӥсь куноос соин одно ик, пе, ӟечбуръяськыны кулэ. Арбериосты люканы Василий Главатских 6-7 аресысеныз ик кутскем. Но ваньзэ музей выллем радъянын 17 ар талэсь азьло гинэ пӧрмиз. Таосыз экспонатъёсыз югуртысь церковно-приходской школаысь партаос. Соосты вуж коркаослэн гулбечъёсысьтызы поттӥмы пе. Кык корка сэрттӥзы, кык на корка шедьтӥ. Та коркаос сыло вал черклы матын, тани церковной книгаос 1860 года вань. Оглом 400 пала экспонатъёс, ваньмыз мунчо юртын. Сигаз валаса ик ӧм вуэ, эшшо одӥг висъетэз усьтӥськиз. Революцилы, ожъёслы но социализмлы сӥземын. Тани таӵе штык. С времён Пугачёвского восстания ещё. Тани таӵе шлемъёс, тӥни немецкой шлем. Войнаын шудылӥськом вал. Мар эшшо вань на мунчо сигысь музейын, вераны кыл но уз тырмы. Милям малпаммыя, тужгес вашкалаез таиз, историкъёс чепецкой археологической культура шуысалзы. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Выльысь пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.